Bagi jamaah syahidah yang berada di Mekah untuk mengerjakan umrah, persediaan sebelum memakaikan ihram disunatkan di dalam hotel. Pertama, dengan membersihkan diri, mencukur bulu ketiak dan bulu ari-ari, memotong kuku, mengandam misai, serta mandi sunat ihram. Niat untuk mandi sunat ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla sunnatan lil ihrami lillahi ta'ala. Sengaja aku mandi sunat untuk berihram kerana Allah Ta'ala. Sebelum menuju ke miqat untuk meniatkan umrah, diwajibkan ketika berada di Mekah menukar kepada kain ihram yang sempurna, baik laki-laki maupun wanita. Dan disunatkan melakukan sembahyang sunat ihram sama ada di hotel ataupun di Tanaim, Jarana atau Hudaybiyah, tertakluk pada waktu-waktu yang tertentu. Usalli sunnatal ihrami rak'ataini lillahi ta'ala. Bagi jamaah syahidah yang berada di Mekah untuk mengerjakan umrah, maka mesti menuju ke miqat untuk menjatuhkan niat umrahnya seperti Tanaim, Jarana atau Hudaybiyah. Disunatkan kita sembahyang tahiyatul masjid dan menjatuhkan niat ihram umrah ketika berada di Tanaim, Jarana atau Hudaybiyah atau sekitarannya. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Saja aku mengerjakan umrah dan ku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Kita baca astagfirullah 3 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Saya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ini namanya lafaz. Yang penting saya baca bahasa Melayu, anda baca di dalam hati. Sengaja aku mengerjakan umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Yakin dengan yang ini tak? Yakin Jadi setiap kita telah masuk di dalam ibadat umrah, ihram umrah. Mari kita baca talbiyah. Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Larangan-larangan semasa di dalam ihram haji atau umrah, di antaranya memakai pakaian yang berjahit seperti baju, pakaian dalam, seluar dan juga kasut. Seterusnya, dilarang memakai songkok bagi laki-laki atau menutup apa saja kepalanya dengan tuala dan sebagainya. Memakai minyak rambut di kepala ataupun di janggut. Dan juga memakai bau-bauan di badan
pakaian dan tempat tidur seperti minyak wangi dan sebagainya. Ditambah lagi bau-bauan yang wangi pada makanan atau minuman, atau menghidu wangi-wangian di mana saja seorang tadi berada. Dan seterusnya, bagi seorang yang memakai ihram tadi, dilarang menggugurkan mana-mana bulu di badan seperti rambut di kepala, bulu ketiak dan bulu ari-ari. Termasuk juga memotong atau mencabut kuku. Bagi wanita yang sedang dalam ihram haji ataupun umrah, tidak boleh menutup mukanya, sama ada dengan sapu tangan dan sebagainya. Begitu juga memakai sarung tangan. Bagi seorang yang sedang berihram tadi, dilarang untuk memburu binatang semasa berada di Mekah, dan juga mencabut atau menebang pokok yang tumbuh sendiri yang berada di kawasan Tanah Haram. Melakukan perkara-perkara sebelum berjima seperti berciuman, berpelukan yang mendatangkan syahwat, dan juga larangan-larangan semasa di dalam ihram haji atau umrah, berakad nikah atau berhubungan sebagai suami isteri. Bagi mereka yang sengaja melanggar pantang larang umrah dan haji, maka mereka dikenakan dam tertakluk pada perkara apa yang dilakukan. Walau bagaimanapun, sekiranya dilakukan dengan tidak sengaja, maka perkara itu tidak dikenakan sembarang dam. Jamaah syahidah setibanya di Mekah wajib menyempurnakan rukun-rukun umrah. Laka wal mulk la syarika laka labbaik labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka labbaik. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma antas salamu wa minkas salamu fahayna Rabbana bisalam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta Rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftahli abwaaba rahmatika wa maghfiratika wa adkhilni fiha bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innaka da'awta ila hajji baitikal haram. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah wahdah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. A'udzu birabbil baiti minal kufri wal faqri wa min azabil qabri wa dhiqi sadri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma zid baitaka hadha tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa rif'atan wa birra. Wa zid ya Rabbi man syarrafahu wa karramahu wa 'azzamahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa rif'atan wa birra. Pertama, tawaf 7 kali pusingan hukumnya adalah rukun. Pada tawaf sunatkan bagi jemaah haji menedahkan bahu sebelah kanan serta menutup bahu sebelah kiri dengan kain ihram. Permulaan tawaf adalah di Hajar Aswad dan berakhir di Hajar Aswad juga. Di antara sunat-sunat ketika melakukan tawaf, di antaranya ialah beristilam kepada Hajar Aswad serta membaca Bismillah Allahu Akbar dan mengucup tapak tangan. Yang kedua,
Setibanya di rukun yamani, beristilam sambil membaca Bismillahi Allahu Akbar tanpa mengucuk tapak tangan kita, dan berdoa, Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tawaffana ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin, sampai ke Hajar Aswad. Kedua, sembahyang sunat tawaf di belakang makam Ibrahim, hukumnya adalah sunat. Kemudian berdoa di Multazam, hukumnya sunat. Dan minum air zam-zam, hukumnya sunat. Maka terus melaksanakan ibadat sa'i, yakni berjalan antara Bukit Safa dan Marwah sebanyak 7 kali dan berakhir di Bukit Marwah. Setelah itu, hendaklah menuju ke tempat sa'i melalui pintunya, boleh mendaki Bukit Safa atau berdiri di atasnya kemudian membaca Innas Safa wal Marwata min sya'airillah faman hijjul bait aw itamara fala junaha alaih an yattawafi bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Disunatkan menghadap kiblat dengan bertahmid, bertakbir seperti katanya, La ilaha illallah wallahu akbar, La ilaha illallah wahdah, La syarikalah, lahul mulk wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdah, anjaza wa'dah, wa nasara abdah, wa hazamal ahzaba wahdah. Jamaah juga disuruh supaya mengangkat tangan ketika berdoa dan ulangi zikir dan doa ini 3 kali. Kemudian berjalan turun menuju ke Marwah, dan disunatkan juga memperbanyakkan zikir dan doa di dalam sa'inya. Apabila sampai kepada tanda hijau yang pertama, percepatkan perjalanan sehingga sampai lampu hijau yang kedua. Adapun bagi perempuan, tidak disyaratkan berlari. Barang siapa yang tidak mampu berjalan untuk melakukan sa'i boleh menggunakan kerusi roda di lorong khas yang disediakan. Apabila para jemaah sampai di Marwah, berarti sudah sempurna satu bilangan sa'i, maka hendaklah mendaki atau berhenti di atasnya. Adapun mendaki adalah lebih afdal jika keadaan tidak begitu sesak. Baca dan lakukan di atas Marwah seperti apa yang dilakukan di atas Safa, kemudian turun menuju ke Safa untuk sa'i yang kedua. Apabila sampai pada tanda hijau pertama, cepatkan perjalanan sehingga sampai kepada isyarat hijau yang kedua. Maka teruskan perjalanan sehingga sampai ke Safa. Lakukan seperti itu sehingga 7 kali. Perjalanan pergi ke Marwah dikira 1 pusingan dan kembali ke Safa juga dikira 1 pusingan. Jika jemaah yang melakukan sa'i ragu-ragu terhadap bilangan sa'inya, maka hendaklah diambil kira bilangan yang sedikit. Setelah itu, maka melakukan tahallul, yakni dengan menggunting 3 helai rambut atau bercukur. Maka jamaah tadi telah menyempurnakan segala rukun-rukun umrah dan terlepas daripada semua pantang larang ihram. Bagi sekalian jamaah, laki-laki maupun wanita, sekiranya telah menjatuhkan niat umrah, maka wajib baginya menyempurnakan pekerjaan-pekerjaan umrah. Sekiranya ingin melepaskan kain ihramnya sebelum sempurna pekerjaan umrahnya, maka wajib memotong seekor kambing sebagai keluar daripada pakaian ihram.